Hello mga Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatangal daw kat ag-share nakmanan iti Ilocano words nga maipapan iti pinagsao wano komunikasyon. Kat madi tayo pabayagin ni Habsat, rugyanan tayon. Umuna, ninbaga tayo nga talk. Magsalita, ti Ilocano na kat agsao. Converse, makipag-usap, sa Ilocano ay agtungtong. Discuss, pag-usapan, salaysayon. Tell, sabihin or magsabi, ibaga. Call, tumawag, ayaban. Command, mag-utos, bilinan. Announce, sa Tagalog ay ipahayag or ipabatid or ipaalam, ti Ilocano na kat iwaragawag. Betray, magkanulo, ti Ilocano kat liputan. Scold, magmura or murahin, pagungtan. Whisper, bumulong, arasaas. Fluent, matatas or magaling magsalita, ti Ilocano na kat nalaing nga agsao. Ask, magtanong, saludsudan huno damagon. Request, makiusap, dawaton. Request permission, pahintulot, dumawat ti palubos. Answer, sagot, sumbat. Decide, magpasya, ti Ilocano na kat ikadeng. Okay, next line baga tayong agree, umayon, umanamong. Permit, permiso or kapahintulutan, palubos iti Ilocano na. Refuse, tumanggi or tanggihan, agmadi. The next, thank, magpasalamat, agyaman. You're welcome. Walang anuman. Awan anyaman na. Teach, magturo, isuro. Warn, balaan or bantaan, balaagan. Okay, next example, halimbawa, pagwadan. Tell the truth, magsabi ng totoo, agpudno. Lie, magsinungaling or magyabang, ulbod. Okay? Accuse, magparatang or mag-akusa, pabasulan. Ninbaga tayo mat na deny, magtatwa or itatwa, ti Ilocano na kat ilibak. Complain, magreklamo, magsumbong or dumaing, sa Ilocano ay reklamo. Exaggerate, palakihin or palabisin, pasawon or padakkulon. Tease, magbiro or manloko, lukwon, wano, angawon. Jeer, manlibak or manuya, ti Ilocano na kat lais wano uyaw. Laisan wano uyawon. Ridicule, mangutya or manuya, angaw. And then curse, sumpain, ti Ilocano na kat panangidadanos wano lunod. Blaspheme, lapastanganin, agparbo wano agpahadakos. Vulgar, pwedeng bastos, magaspang ang ugali. Sa Ilocano ay naalas, wano nadursok. Be quiet, manahimik, agulimok. Noise, general, ingay, nariri or naariwawa. Okay? Loud speech, malakas, nalaaw.
Shout, humiyaw or sumigaw sa Ilocano ay pukaw. Okay, scream, tumili, kikis. And then commotion, magkagulo or magingay, ti Ilocano nakot gulo. Stammer, mautal or magpautal-utal, agbidal. Okay? Whistle, sipol, sagawisyo. Hissing sound, calling someone's attention. Sa Tagalog pwedeng sut-sut or paswit. Tilohan lahat paswit wano sit-sit. To blow a whistle, pumito, agpaswit. And lastly guys, bala tayo nga to call for help, magpagibig, ti Ilocano na kaagpaarayan. Alright kagayam hanggang dito'y latkan kat agyamanaktiin kayo panagbuya. See you on my next vlog. Bye!